Ohin loron marka loron dahuluk ninian enkontru entre Primeiru-Ministru no mós ho Prezidente da Repúblika iha Palásiu Prezidensiál Aitarak Laran. Hafoin enkontru Konsellu Ministrus iha kuarta-feira, ohin líderes rua ne'e mai hamutuk hodi diskute kona-ba prioridades sira tinan ida-ne'e ninian, husi governasaun to'o dezenvolvimentu nasionál, husi estabilidade to'o kooperasaun ba setores importantes sira iha rai-laran. Pontus diskusaun ida husi enkontru ne'e maka vizita estadu ofisiál husi Primeiru-Ministru Austrália, Anthony Albanese, ne'ebé mak sei hala'o iha fulan Janeiru ninian. I no mós iha momentu ne'e mós Primeiru-Ministru esklarese kona-ba situasaun relevante ho saláriu désimu terseiru ninian. Ne'e primeiru enkontru 2026. 2026. Tanba ne'e maka ha'u-nia prezidente da instituisaun iha Timor kalma, apezar de iha problema ruma, mas ita temi karik problema izoladu, hanesan imi hotu hatene problema iha Ainaro, ne'ebé izoladu, iha Dili, iha ne'e iha ne'ebá, mas la'ós problema ida ke beibeik-beibeik, tanba iha festividades ne'e tempu, ema hemu, prezidente mós agradese ba joven sira, ba fatin hotu-hotu, ba populasaun tomak, dispozisaun hotu-hotu ninian atu kria nafatin dame iha ita-nia rain. Ha'u ko'alia mós ba prezidente, iha meia-noite 31, ha'u bá taka Orsamentu do Estadu iha leten ne'ebá. I haree katak iha items balun ke la konsege ezekuta hotu, ha'u mós bolu atensaun katak ida-ne'e sai hanesan sempre lisaun ida, fatór ida ne'ebé bele ezije ba governu atu haree didi'ak, tau osan, labele tau osan barbarak, tau osan natoon-natoon, hodi bele ezekuta tiha. Problema di'ak ida maka ita bele dehan asegura hela tanba osan sira-ne'e bele fila ba kofre Estadu. Enkuantu antes, lakon hela de'it, lakon hela de'it, lakon hela de'it. Ami mak tenke buka fali, hasai husi banku, hasai husi ne'e, hasai husi ne'ebá, atu fila ba kofre do Estadu. Ami na'in-rua ko'alia uitoan kona-ba Primeiru-Ministru australianu atu mai, ne'ebé sei prepara, halo preparativus mai iha 28 fulan ida-ne'e. Prezidente mós, ami sei koordena nafatin atu simu oinsá, iha ne'ebé, oinsá, oinsá, buat sira-ne'e hotu. Importante ba ita, ita husu boot, importante ba ita. I sei simu Primeiru-Ministru Albanese, hodi ita, komu sei iha loron semana fulan ida, fulan ida nia laran ita sei, maka depois maka sei informa nafatin ba ita-boot sira. Ami informa ba prezidente katak ita momentu ne'e ita kaer hela prezidénsia CPLP, tanba Guiné-Bissau, ne'ebé sei iha durante tinan ne'e mós sei iha atividades lubuk ida. Ami haree hela tanba iha 17 de julho, CPLP halo 30 anos. Ne'e duni mak prezidente mós dehan, enkontru xefes de Estadu CPLP nian online de'it ona ba. Tanba ne'e akontese ona iha durante Covid ninian, ikus-ikus ne'e mós online. Mas ita haree took, ne'ebé ikus fali mai maka sei informa ba ita-boot sira. Tanba sei atividades lubuk ida, ne'e Ministru Negósius Estranjeirus nian. Kona-ba ASEAN mós, ita tama tiha ona, mas servisu seidauk hotu, servisu seidauk hotu, ne'ebé informa ha'u, informa hela ba prezidente katak saida mak ami hasai tuir regras ASEAN nian, maka se ministru ida mak bá, nia tenke informa ba Konsellu Ministru saida mak atu bá halo, saida, fila fali mai mós informa, hodi hotu-hotu hatene, tanba buat ne'e la'ós ida-idak kalan nian, ida-idak kalan nian. Señór Primeiru-Ministru, Señór Primeiru-Ministru, funsionáriu preokupa kona-ba saláriu désimu terseiru. Primeiru-Ministru nia komentáriu. Ne'e la'ós primeira vez maka la selu iha dezembru, mas iha janeiru selu. Ne'e la'ós primeira vez. Ne'ebé funsionáriu sira bele, ami la iha, ami la iha. Devia agradese tanba lae, bá sosa tiha tuan, hotu tiha, depois oan sira atu bá eskola, osan la iha. Sei selu. Ne'ebé, husu ba funsionáriu sira-ne'e dehan, ne'e primeira vez maka akontese. Ai, ne'e falta de kálkulu mós, mas prontu, sempre. Ne'e duni, hotu-hotu hatene ona katak iha janeiru sei selu. Agora, ita foin daudauk ne'e mak ita iha feriadu ida para naruk ida. Oinsá imi hakarak, imi bá to'o iha finansas, haree diretores hotu-hotu finansas ninian, husi ministérius, husi instituisoens sira seluk, iha ona finansas ne'ebá, para atu loke free balance ne'ebé osan bele komesa sai ona. Liuhusi diskusaun sira-ne'e fó sinál katak governu nia konsentrasaun agora foka ba iha koordenasaun hanesan prioridade aas liu, enkuantu nasaun prepara atu hasoru oportunidades no hadi'a dezafius iha fulan sira tuirmai. Husi Palásiu Prezidente, Digna Serrão, Argentina Cardoso, ba Tatoli.